Kalilangan Bukidnon, maaylong adlaw. Shout out sa inyong tanan, labi na sa nakadungog ani nga kanta. Gikan kang Silent Echo Studio. Ang Kalilangan Bukidnon adunay 14 ka barangay. Kini sila ang Barangay Baro Rawon, Barangay Bangbang, Barangay Kanituan, Barangay Kibaning, Barangay Kinura, Barangay Lampanusan, Barangay Makaopaw, Barangay Malinaw, Barangay Ninoy Aquino, Barangay Pamutulon, Barangay Public, Barangay San Vicente Ferrer, Barangay West Poblacion o Barangay Central Poblacion. Salamat sa atong buotang mayor, uban sa iyang bisi mayor. Labi na sa atong mga barangay kagawad. Nagmalinaw ang Kalilangan Bukidnon. Salamat sa inyong tangan. God bless you all. Gikan kang Silent Echo Studio. More blessings to come. Kalilangan Bukidnon, maaylong adlaw. Shout out sa inyong tanan, labi na sa nakadungog ani nga